Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko yani ena aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Sema tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Scroll sobu ga na comments qori ra. Vola mai kina na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina kei na lima na yaca mera nanumi yani ena sere. Vinaka, ni sa bula vinaka na dau vakarorogo walesi ena Viti FM 92.2 na FM. Sa kidavaki iko tiko yani na aua ni veinanumi ena sere ena veiyakavi kece sara na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai ena Viti FM YouTube channel, ni sa bula vinaka. Sa vakabula sara tu yani ena yakavi nikua vei Seni Loli, Bulaisoba Cirivakavuso. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua ova. Vata tale kina vei Siteri Marama, sema tiko yani qo mai American Samoa. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai American Samoa ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka tale ga na wekada mai na yatu Lau. Ligoligo ni Delai Waitabu. Na voqa ni domo i Mosese Yasa. Kei ratou na Ligoligo ni Delai Waitabu. Ni talanoa me baleta na yatu Lau. Au kerekere ga qai share-taka tiko na video, share-taka tiko na video qo vei ira na nomu friends mera sarasara tale ga mai. Vinaka, ka me lagilagi ga na yatu Lau, na voqa ni domodratou na Ligoligo ni Delai Waitabu. Sa vo vei kedaru e 28 na miniti me 5 na kaloko. Vakuri tiko na veinanumi ena sere. Bula vinaka Nems Kataiwai vata kei Mrs Rokotina Dewhurst Kataiwai. Rau sema sara tiko na veiwatini qo mai Sydney, mai Australia. Vakarau tale tiko beka ga o Nems na laki yadra bogi. Ena bogi nikua sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau na veiwatini Nems Kataiwai kei Mrs Rokotina Dewhurst Kataiwai mai Sydney, mai Australia. Bula vinaka mai Sweden. Switzerland. Ratou nanumi tiko yani kina na veitinani o Mark kei Andy Signa. Drau bula vinaka na veitacini, vakatalega kina na veinanumi ga e vakananumi rau tiko yani kina ena mataka nikua o Mita Signa. Mataka lailai tiko na vanua mai Switzerland ena gauna oqo. Na vakanuinui vinaka mai vei Mita Signa kei rau na luvena o Mark kei Andy Signa. Sa vakauti sara tu yani na vakanuinui vinaka ki na matanitu levu o Switzerland. Rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura, vei keimami e Viti sa voleka tiko na 5 ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ika6 ni siga ni vula o Noveba. Drau bula vinaka o Vanaga. Sailosi Naitege. Drau bula, drau bula. Vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Seni Loli, bula i Soba, Ceri Vakavuso. Na vakabula tale tu ga ni vei Siteri Marama, Qani Uci Bale Tasere. Brothers Tino, bula vinaka. Sketch Roko, sa dede. Sketch Roko, bula vinaka. Amelia Vax, Inoke Navuetaki, Meli Nayacalevu. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Brisbane, mai Australia, ena yakavi nikua. Sa qai message ga mai qo o Mita Signa. Na gauna qo mai Switzerland, e 5 sara tu ga na degrees na batabata. Bulu. Bula vinaka Susan Lewai, Siri Ben, Vula Ono Kotobalavu, ni bula vinaka. Au na vakabula tale toka ga yani vei Mister Jabroski, o Peceli Nanovo. Sema sara tu mai Amerika, rairai sa losi tu mai na yaqona. Mai na yasa ni vuravura qori mai Amerika, sa bogi levu tiko na vanua. Bula vinaka Pex, vakanuinui vinaka tu yani ena iwase ni gauna ni Viti FM Suru na Belo. Domodratou totoka na matasere na Paradise Roots, ena italanoa ni Dodomo Ga. Kakua ni ko rere, dodomo ga. Sa vo e 23 na miniti me 5 na kaloko, da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo, oti ya, ena qai lesuvi kemuni tale mai na veinanumi ena Suru na Belo. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere ena yakavi nikua. Bula vinaka Siteri Marama, sema sara tiko mai American Samoa, Qaneuci Baletasere. Bula vinaka mataqali Namosi Koro ga qo. Bula vinaka brother Stino. Bula vinaka, loloma sara tiko ni Labasa, vakabula tiko ga ni qo o Kustino. Bula vinaka Sketch Roko. Bula Mike, doka na i Suva ga qo me qai bau nanumi tu mai na sere qori o Buwati, o Sake, o Ana, o Lewis kei Baby Una. Bula vinaka Amelia Vax, bula vinaka Mike, Inoke Navuetaki. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Koroqaqa mai Ba. Meli Nayacalevu. Bula vinaka mai Brisbane, Australia. Meli Nayacalevu, Ronunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka, Sita Kaitoga. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai luvequ ena yakavi vinaka nikua. Susan Lewai. Bula vinaka Mike. Me qai nanumi tiko yani na sere qori o Oli, o Lona, o Kelera, Joshua kei tinai Josi. Siri Ben. Bula vinaka, Vula Ono Kotobalavu, kerea tiko ga na sere ka tarava me qai nanumi tiko kina vei keitou na soso yaqona tiko qo i Saskatoon, Saskatchewan mai Canada. Bu. O nuitaka ni sa cavuta donu na yaca ni vanua dou sema tiko mai kina qori mai Saskatoon, Saskatchewan mai Canada. Malo mai tau, vinaka vakalevu Vula Ono Kotobalavu, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Canada ena yakavi nikua. Juju Ma, ni bula vinaka, vinaka vakalevu naita, kai Kaudamu ga qo e Kinoya, me qai nanumi tale tu ga mai o tinai Sti, bula vinaka. Qo ga e Naitata e Navua, keitou kerea tiko na sere ka tarava na Guniyaga family e Davetalevu mai Tailevu. Sa vakauta tu yani na vakanuinui vinaka levu ni daumaka tu na qaravi ni tavi. Dua mada vei keda na sere vaKiribati. Sere vaKiribati qo, sere vinaka ni o danisi tu ena gauna ni taubi ni uca, e. Sa da vakila tiko mai qo na draki suasua e Viti. Ni da sa donuya tiko qo na vula e cagilaba, na vula o Noveba, me laki yacova yani na vula o Epereli. Sa da na vakila tiko mai kina na veisau ni draki, sa vaka e tau bi na uca, lutu na kurukuru. Ia vinaka na sere vaKiribati, au vaqo, ia, na sere vaKiribati qo, koya me play tiko vaqo, da qai danisi tu ena gauna ni tau bi ni uca. Ia, sa vo vei kedaru e 15 na miniti me 5 na kaloko, ena 5, sa na cava tale kina na veinanumi ena sere, ena Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka tiko ga ni Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Na itatau ga na Total Energy vei kemuni na dau vakau lori ena yakavi nikua, qarauna na nomu siviti. E sisisi tiko na gaunisala, e rawa ni ko na coqa ena dua na coqa vakacalaka, kevaka o na sega ni na qarauna na ivakarau ni nomu vakau lori ena noda veigaunisala. Vinaka, tomani tale na nomuni vakananumi tiko ena sere ena yakavi nikua ena Viti FM Suru na Belo. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka Amelia Vax, wananavu na program Mike, Tako Lewa Beli, bula vinaka tai, qo ga ena Vuci Road mai Nausori. Bill Laisenia, bula vinaka. Kathy Tako, bula vinaka Ova, totoka na veiqaravi, qo ga keitou sema sara tiko yani na Kali Place mai Tacerua. Bula vinaka Amelia Vax, sema tiko mai na Stage 4 mai Cunningham, Kara Rokovada. Bula vinaka Mike, sarasara sara tiko yani qo e Nakolo. E Nakolo e Tongatapu. Sa loloma sara tu yani vei iratou na noqu vuvale mai Vuci, Tokatoka mai Tailevu. Bula vinaka Naomi Leweni, ni bula vinaka naita, o Naomi ga qo e Rukuruku Levu. Bula vinaka Lagilagi Tuiveyani. Bula vinaka Tau, Nabure Valu, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Bula Remeau ena Kasi Police Station, vakavakarau tiko ga qo na yadra bogi. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena maroroi tu na lawa ni noda matanitu vei kemuni kece sara na ovisa, o ni vakavakarau tiko na yadra bogi. Ena yakavi nikua, Ratu Moji Kaisavu, oqo ga ena lot 15 Kauvula Road e Delainavesi. Votai tiko na sere qori o Papa David, Asaeli Nateba, Junior Rokotakala, o Nemai, o Talitha, o yau ga qo Mosese Rokotakala. Vakauta tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi nikua. Sailosi Naitege, bula vinaka na noqu ova. Vakanuinui vinaka tiko ena vanua cava ga o sarasara tiko mai kina qori, ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Bula vinaka tale ga vei Nems Kataiwai kei Mrs Rokotina Dewhurst Kataiwai. Vaka tale ga kina vei ira na veitinani ratou sema sara tiko mai Switzerland, batabata tiko na vanua mai Switzerland na gauna qo sa draki tiko ni winter. Tukuna ratou sa 5 sara tu ga qo na degrees na batabata. Bula vinaka Mark kei Andy Signa, vaka tale ga kina vei nodrau na o Mita Signa. Da na vakarau rogoca mada e dua na sere. Na yaca ni sere qo, e taro tiko na sere, e taroga tiko vaqo, ko Raluve beka. Qo na sere ka rau lagata o Demesi Kakaya vata kei Joeli Temo, na matasere na Ucu ni Vatu kei Vadravadra. Au talanoataka ga vakatotolo vei iko na italanoa ni sere qo. Rau veimusumusuki tiko dua na boy vata kei na dua na goneyalewa. O goneyalewa vaka me cavutu mai na dua na vuvale turaga. Sa lakovi oti o goneyalewa. Sa curumi oti na nona loma ni vuvale. Sa qai kerekere o tamai goneyalewa. Isa, na neitou rosi ni vuvale qo e se bera tiko ni se yabaki 21. Ke rawa ni dou wawa ga vakalailai na turaga, me yabaki 21 mada ga o neitou goneyalewa, qai taqiri na lali ni nodrau vakamau. Le ratou lesu mai na wakaitagane, ratou qai mai rokova na kerekere qo o boy. Ke waraka toka o koya me yabaki 21 o goneyalewa, me qai vakamautaki koya. Dua na yakavi, qai sureti goneyalewa o boy. Daru lai vakayakavi mada. Me gone, rau gole dua na valenikana me rau lai dina. Rau lai dabe toka na teveli, rau sa otataka oti na kakana. Sa qai rau mai waraka toka yani. Nodrau wawa toka sa rogo mai na itukutuku mai valenikuro ni valenikana. Sa redi na kemudrau ivakayakavi me sa mai kau yani. Qai mani tu cake o goneyalewa me lai kauta mai na kedrau ivakayakavi. Ia, na gauna kece ni nodrau tiko na loma ni valenikana, era raica tiko o boy e dua na isulu e waviviga tu ga o goneyalewa ena vu ni domona qo. Vakataroga tiko o goneyalewa, sa, e baca beka o noqu daulomani, e viviga tiko kina na isulu qo e domona, e cava beka e vuna. Na gauna sara ga me sa tu cake kina o goneyalewa me lai kauta mai na kedrau ivakayakavi, kauta lesu mai, sa mai biuta na teveli me cuva sobu, me biuta na kedrau kakana na teveli, qai tasere na isulu ko olo tiko ya kina na domona. Qai rai yani o boy, same time tale ga nona raica yani na domona o boy, sa raica ni sa vakaisalusalutaki tu na domo i goneyalewa. E dua beka na gone sa takoso e liu. A vakasalusalutaka tu na domona na goneyalewa qo. Sega tale ni qai vosa o boy. Sega tale ni qai tukuna dua na ka se me taroga se o cei qo, o cei cakava qo. Na ka ga sa qai cakava o boy, nona tu cake ga ya. Sa taubale sara ga vakadodonu ki na mata ni katuba levu. Ka maji yani tuba, sega tale ni qai vuki mai vei goneyalewa me tukuna vua e dua na ka. Na voqa ni domodrau o Demesi Kakaya kei Joeli Temo. Na Ucu ni Vatu kei Vadravadra. Ko Raluve beka. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sa na cava tale ga kina na noda veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Vosota kevaka au sega ni wilika yani na yacamu, ia na sere qo eda sa nanumi kece kina ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Viti FM Suru na Belo kei Total Energy Service Station. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, namaka tale ena yakavi ni mataka mai na veimama na 4 ki na 5 na kaloko.